Kalini yo dek yo, Bang, kan? Jan ragu dek yo, Bang. Tu laki si Upiak. Sia nyo tu? Iyo ndak ado. Ai lah pisah, Bang, iyo, Bang. Cewek ko mah yo. Tu, manga diaja-aja laki Bang pai baralek, kan masih jinyo, Bang. Eh, kan keluarga amak pai baralek. Jaleh taya tu lah babini. Oh, nyo. Oh, sadang serius tu? Awak biko baduo-duo tu nyo. Oh, iyo mah. Sadang nelpon nyo biko jo Da. Lamo yo baliak. Kecek ka si Upiak. Saya ndak aman tu doh. Ndak, yang camel. Ica saya nang kanai. Tahu si Upiak bagini yo. Jaraknyo Ica be. Lai bini bang. Ah, lah dikicuahnyo si Upiak dek lakinyo ko mah. Lampir urang. Wih, Ica nyo. Weh, cewek tu raso-raso kenal. Apo indak, Dek, dah? Nak ka takuik pulo. Lah balaki lo nyo tu mah. Ayo gata padusi ko yo. Soal lah pisah nah bang yo, alah manikah kan, Ca. Alah.